Бу кэмҥэ байыаннай дьайыыга ыҥырыллан барбыт үгүс дьиэ кэргэттэр аҕалара төрөөбүт түөлбэлэриттэн тэйиннэр ытык иэстэрин төлүү анал операция кыттыыны ыла сылдьаллар. Олортон биирдэстэрэ Амма нэһилиэгин олохтооҕо элбэх оҕолоох Малкайцевтар дьиэ кэргэн аҕалара буолар. Кини дьиэ кэргэнигэр биһи устар бөлөхпүт сырытта. Это военный киһи буолан, патриот дойдутугар, патриот бэриниилээх. Бу кэмҥэ байыаннай дьайыыга ыҥырыллан барбыт үгүс дьиэ кэргэттэр аҕалара төрөөбүт түөлбэлэриттэн тэйэннэр ытык иэстэрин төлүү анал операция кыттыыны ыла сылдьаллар. Олортон биирдэстэрэ Амма нэһилиэгин олохтооҕо, элбэх оҕолоох Малыкайсептар дьиэ кэргэн аҕалара балаҕан ыйыгар быстах хомуурга ыҥырыллан барбыта. Кыл түгэҥҥэ саамай тутаах киһилэрин хомуурга таарбыт Малыкайсептарга чахчы уустук кыстык ааста. Ити эрээри ыал санаата бөҕөх, хах саҥа күнү эрэллээхтик көрсөр. Сарсыардааҥҥы онтон күммүт биһиэнэ оһох оттуттан саҕаланар. Эрдэ кэргэним баар эрдэҕинэ барытын бэйэтэ дьаһанар этэ. Туохпа хаһаайыстыбаннай оһох оттооһун буоллун, мас, муус киллэрээһинэ буоллун. Билигин буллаатта барытын оҕо ити кыра уолбун кытары бэйэбит дьаһайабыт. Бу курдук эмискэ оруолун толорорго күһэллибит ыал ийэтэ Матрена күннээҕи түбүктэрин туһунан кэпсиир. Малыкайсовтар Амма нэһилиэгин биир тутаах, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнэ. Улахан уол устудьуон, орто уол Саша ахсыс кылаас үөрэнээччитэ, мурун бүөтэ кырачаан кыыстара Элита бастакы кылааска үөрэнэр. Ону били биһи папабытыгар повестка кэлин диэн өйбөр да суоҕа буоллаҕа дии. Онтон где-то эбит саҕана кэргэним WhatsApp нөҥүө сообщение ыыппыта. Бу повестка туттум диэн билигин үс чааһынан бу в пункт сбор мобилизованных барар буоллум диэн. Бии папабыт оттон бэйэтэ майор полиции уонна ветеран УМВД. Кини билигин пенсияҕа сылдьарыттан бэйэтэ оттон туох диэххэ сөбүй бэйэтэ военный человек буоллаҕа дии. Бэйэтэ военный киһи буолан патриот дойдутугар патриот бэриниилээх Бу ыарахан кэмҥэ кинилэр кыһалҕаларын кытта соҕотохтуу хаалбатахтара. Аймахтара, ыкса ыаллара, бииргэ үлэлиир тэрилтэлэрэ, улуус, нэһилиэк дьаһалтата бары өттүнэн күүс-көмө буолаллар. Аны бу мобилизация буолбутугар билэн турар киһиэхэ сүрдээх оттон көмө наада буоллаҕа дии. Ол аҥардас үлэнэн хамнаһынан эрэ диэн буолбатах, хаамай өттүн киһиэхэ улахан өйөбүл моральный поддержка буоллаҕа дии. Аны бу дьүөгэбэр оттон кэлэ-бара сылдьабыт, Бэйэбитин хонсобут, кэпсэтиһэбит, санаабытын атастаһабыт да, туох кыахтаахпытын оттон өйөһөбүт буоллаҕа дии. Муоти бэйэтэ эмиэ миэхэ эмиэ көмөлөһөр, мин киниэхэ эмиэ диэбит курдук. Ыаллар эбээлээх эһэлэрэ эмиэ күннэтэ кэлэн туох кыалларынан көмөлөһө сатыыллар. Кырдьаҕас дьон улахан уоллара дойдутун чиэһин көмүскүү сылдьарыттан киэн тутталлар, этэҥҥэ эргиллэн кэлиэ диэн эрэнэ күүтэллэр. Оҕобут этэҥҥэ сырыттын диэн сотору-сотору алаадьылыыбыт, алгыстаах алаадьы, сирбитин-уоппутун аһатабыт, оҕолорбут этэҥҥэ сырыттыннар диэн манна сиэннэрбит этэҥҥэ олордуннар диэммит алаадьылыыбыт. Ой, наһаа долгуйбуппут, эмискэ баҕайыта сразу уолбут илдьэ барбыттара аҕыйах чаас иһигэр. Соһуйан эрэ хаалбыт. Сүрдээх туох этэ, ыарахан этэ. Оттон бары өйөбүл тирэх буолабыт буоллаа дии. Бахан оҕобут Илья ийэ дойду көмүскэйдэр. Оҕолор улаханнык эрэнэбин. Эр киһи эбээт ийэ дойдутун көмүскүөхтээх. Уна этэҥҥэ кэлиэ диэн эрэнэбин. Оҕолор эмиэ илэригэр күүс-көмө буолан дьиэ ис-тас үлэтигэр барытыгар кыттыһаллар. Ну там дрова колью, дерево несу часто, снег много убираю. Ыал кырачаан кыыһа Элита уруһуйдуурун сөбүлүүр. Ордук дьиэ кэргэнин, дьиэ кыылларын сөбүлээн уруһуйдуур. Кыысчаан аҕатыгар анаабыт үгүс элбэх уруһуйдаах. Папу нарисовала это для школы, а это папе днем рождения нарисовала. Уолаттарбыт барахсаттар ыраах сиргэ тиийэҥҥит көҥүл олох туһугар туруулаһа сылдьаҕыт. Өстөөх булдьата таппатын, ырааҕынан сырыттын. Бэйэ бодотун көрүнэн, сахалыы сэмэйдик сылдьан, албын түөкэй быһыыларга киирэн биэрэр буолуман, саха сиэринэн өйдөөн-төйдөөн инникитин көрүнүн. Бары бииргэ тутуһан, сүбэлэһэн-амалаһан, этэҥҥэ сылдьын, ыалдьыман. Бу алгыс тыллара хас биирдии буойуҥҥа тиийэн, Сахабыт сирин чулуу уолаттара хайаан даҕаны кыайыылаах эргиллэн кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха сирэ, күнтэн күн.